So, what's up mga ka-tex? So, yun isi sa tuyang biyahe kang nakaaging Biyernes Santo. So, pasiring kitilig di sa hinulid sa Kalabanga. So, yan po. Medyo pinaspasanta lang si sa tuyang dalagan ta. Hindi kita dyan pwede magparaloy-loy ta. Grabe baga ang init kang panahon. So, yan, pero yan po, actually, yan ay ilang nindong yan. Baka man talaga kitang araw kayong kakaskas. Bali, naka-speed po kaya kita sa editing para madali po kitang makaabot duman sa Kalabanga. So, si mga nakakailing po palang kayo yung video. So, mga dati man na nagpapakalabanga, si mga day nakapasiring. So, yun na po yan ang tinampo niyan kang pasiring sa Kalabanga. Medyo maiwaso na siya. Dikit na lang dyan ang lugar na dai pa siya naka widening o naka 4 lanes. So, pero halos kadaklan talagang maiwaso na ang tinampo. Garo nga ni sige-sige pa ang trabaho maski haloy-haloy na siya. So, ini pong pagbisitang ini sa inyo ulit bali taon-taon po ning pigigibulid diyo sa lalo-lalo na diyo sa Camarines Sur, digdi sa may 3rd district. Ini pong hinulid na ini sa Kalabanga, pamuso po ni or bistada po ni yung maray digdiyo. Iyo po ang pigdadara yung kang mga deboto, mga Kristiyano. So bali ini po nga ni pagkakabanggi. Actually kung banggi ka po madigdi ni Webes na banggi, kadakol po digdi ni naglalakaw na taong niyan. Kaya medyo maswerte kita ta dikit na niyo niya na sa kaldawan ng Biyernes Lugod. Nagdikit na ang tao ta Webes sinda nagdidirili si kadaklan na katauhan. So ayan, harani na kita. So yun na ni si palaog na niyo sa may San Miguel sa Hinulid. So ayan, harani na kita dyan. So, pag abot yan sa may Inutan, medyo matraffic na malaway-laway muna kita. So, ayan. Yan po. Kung nailinin, matraffic na yan. Yan na dyan, dakol na dyan ang tao. Sa kasi auto, nagkakatiripo na din taharan ni nakita naman sa site kang Hinulid. So, yan. Yun na po yan. Si pag-amot mo dyan, siguro mga kukumas o minus alas 9 ng pagkaaga yan. Grabe na ang init kang saldang. Kaya nailinin na po bagaw. Alas kadaklan nakapayong, kunday nakasuklob ning abaniko. Yan. So, yan. Pag ano dyan, pag abot mo kayan dyan, sigurado iwan na yan ng pila pag nag-abot ka dyan ng araw kaya na ora. So, yun na nga yan. Nag-abot na kami, kaya diretso na kami sa pila. So, ang inabutan mi po pagaligdiyo, mga kulang-kulang 10 kilometrong pila. So, ini po, resulta niyo kang after pandemic na ba? Kaya kang pandemic baga, medyo daing gayo nakapagparabisita si mga kadakulan na tao, medyo day pa po nakaka-recover gabos na pwede na pala magbisita ko niyan dito sa Hinulid. Nagigiramdaman ko kayo ito siguro mga 5 years ago or basta ba ako nag-pandemic. Pag nag-abot ka dito sa oras na alas 8, alas 9 or alas 10, sigurado ang pila kaya abot na duman sa harani sa may luwasan, pakalaog pa lang na ito. Yaon na duman ang pila. So, ngunyan, inagyan kita ng pandemic 2 years or 3 years ago. So, day pa siyang gayo na kabalik si grabing pila. So, yan po, pag nailing mo na yung haruhagyanan na yan dyan, ay naka-tiles na, harani ka na po duman sa may laugan, sa may chapel ni Hinulid. Yan. Yun na po ang laog kang chapel mo niyan. So, expect na dakol na po dyan ang tao. Ayan, no? Kung may naaling ka mo, may nagkakakan pa. Siguro sa banggi pa yan dyan. Ayan, may mga aki. Ayan. O, itong sobre pong naaling nindo, bako po yan hali sa kandidato. Naman po yan sa
pag mapatao kaning misa or mapa-Thanksgiving Mass ka, itong sobrang nailin to. So, bago ba ko po itong alis sa kung sisay na politiko dyan. Ayan na po, nailinta na si Hinulin. Ayan, magayon na ng paka-design niya na taon, 2024. So, kudos po sa mga nagpagayon, nag-arasikaso para maging magayon ang chapel or simbahan ni Amang Hinulin. So, pag yaw ka na po sa puntong iniyo, expect na harani ka na po duman para makapag tao ka maning onra sa Amang Hinulid na iyang tatarayo talaga dito sa Kalabanga. So, yan mga taong yan, mailang nindo, yan, may mga pangadji yan, or mga gusto managa doon na pabor, or pangadji o na karahayan para sa indang mana pagbuhay-buhay, kaya po yan nagjajaran. So, ang panata po talaga nila yan, na taon-taon talaga sila nagjajaran. So, pero, yun na yan, pakaagi mo po dyan, di ka man dyan pwede magparahalo, ita. Siyempre, dakulong pa man pong nakapila. So, after mong magpunas-punas or magpangadji ng kadikit na pangadjion, kay puan mo naman na maghali. Or kay puan mo na magluwas, madumang ka na sa may mga tukawan. So, yan, dyan, punas-punas ka muna, then, baba ka na, pagkatapos mo, pasiring ka na, digdiyo sa may mga nagpaparangadji, tapos duman sa may mga tinda-tindang mga binditadong lana. Tapos igwa pa dyan yung itong suluan ng kandila. Yan, si mga paratindang lana yan, binditadong lana. Yung, so mailing po nindo po niyo sa mga aki hanggang sa mga gurang. Gabos na klase ng tao, rayawan yun dyan, nagkakateripon. O, ayan. Ayan, si mga devoto dyan, nagbabarakal yan kay mga benditadong lana. Panghaplas-haplas sa mga may mga mati-mati. Ayan. O, ayan gayunan sana si mga di nakairig din niya sa Kalabanga, na kung mairig din sa vehicle niya, nasa ibang nasyon or nasa ibang lugar, sana gano'n man lang ka nagbiyaya pa si Rendigdi. So, shout out na lang po sa Induga Boss, and pa-comment na lang po kung yaon sa inkamong lugar ng unyan. And dahil po nindo paglingawan na mag-subscribe, as in i-click na lang po nindaan sa ko yung channel para po updated ka mo kung malanindo makabalik pa kita or makadaman kita sa iba pang mga lugar dito sa Kabikulan. So, yan muna. For the meantime, hanggang digdi na lang po ang sa tuyang video. Bye-bye.